Gobièrnu di bo pais, bo minister president ta e funshonario mas haltu den e pais, ta su estilo di tuma nota di dokumento òf no tuma nota di dokumento i el a enkargá un tim ku señor Newton di Refineria di Kòrsou na kabes i ku tin diferente hende den manera señor Mensche etc. Ku ta hendenan ku hopi eksperensia. E ta hopi straño ku nan no a duna klaridat manera mester ta. E asuntu di un non-disclosure agreement, esei ta semper over di e informashonnan di un kompania, ke men por ehemplo su sifranan, e tipo e kos ei. No e proseso mes ku bo tin ku splika tende tin prueba di fondo si òf no, eseinan no ta kai bou niun klase di non-disclosure agreement. Ta e kurason, laga nos bisa, e sifranan interno di un negoshi ta kai bou dje. Ke men, na mi opinion, ta gewoon gobièrnu tin ku karga su responsabilidat, e ta e tin ku duna klaridat kon leu nos ta pará den e proseso i awor aki despues 8 luna a kuminsá bini na kla ku ainda no tin e prueba di e fondonan nesesario. Anto te esei punto ku mester kuestioná kon ta sigui tambe atendé ku un grupo ku ta trese finansiadónan ku ta bin ku dokumento falsu pa bin hasi komo si fuera nan tin sèn ora ku nan no tin e sèn.